Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Luk, kdrêč 21, êlan 5 truh kơ êlan 11. Ƀri mâo dua tlâo čô mnuih lač kơ sang Aê Diê ngă hŏng lu boh tâo yuôm siam, leh anăn mnơ̆ng arăng myơr bi mprăp ñu. Snăn Yêsu lač: Jih jang mnơ̆ng diih ƀuh ară anei, mâo hruê srăng rai jih. Amâo mâo sa boh tâo dôk ti dlông sa boh tâo mkăn ôh. Diñu êmuh Yêsu: Ơ Khua, hbĭl jih klei anăn srăng truh, leh anăn hlăk dơ̆ng truh, ya klei knăl bi mthâo êlâo? Yêsu wĭt lač: Răng bĕ, huĭ arăng mplư diih, kyuadah mâo lu mnuih srăng hriê hŏng yua anăn kâo lač: Kâo gơ̆ yơh, leh anăn ênuk giăm truh leh. Đăm diih tui hluê ôh. Hlăk diih hmư̆ mâo klei bi blah leh anăn klei bi kdơ̆ng, đăm diih huĭ ôh, kyuadah bhiăn jih klei anăn truh êlâo, ƀiădah ka jing knhal tuč ruê̆ ôh. Leh anăn ñu lŏ lač: Ƀuôn sang anei srăng bi kdơ̆ng hŏng ƀuôn sang mkăn, leh anăn ƀuôn ala mtao anei bi kdơ̆ng hŏng ƀuôn ala mtao mkăn. Srăng mâo klei yơ̆ng lăn ala, lu anôk srăng mâo klei ruă tưp, leh anăn klei ư̆ êpa. Srăng mâo klei truh huĭ snăk, leh anăn klei bi knăl prŏng bi êdah ti adiê.